bonne game. Yes, sir. Uh-oh. Voilà. Place, en place. Ouais, les gars, ici. Oh, Liam! Oh! Sacrément, il est bien avec toi. Oh, mais! Parfait, ça. Moi, j'en veux m'avoir pour le McDo, c'est parfait. C'est habile. Hey, mais il est bien gros, lui, sacrément. Ça sert à rien. Non, mais c'est ce que je trouve. Good job. C'est là, les gars. Montréal B, Avec le vis. Bon beat. Bonne chance aussi. Je suis jamais content, quoi. Les UF sont jamais contents. Back. Faut te calmer. On est 2,51 opposés. Je suis maigre en tabarnak. On dirait qu'il est plein calgoleux de l'autre fois. Ah, il est pas une faillite comme ça. C'est bien, c'est ça qu'il dit. Et tabarnak! Hey, il a sauté dessus. Hey, gros, là, il a sauté dessus. Il a sauté dessus. Mange. Regarde! Lâche! The big one. Non. Oh non! Travis! Hey, là. Vas-y. Ah, Liam! Vas-y! Oh! Quand t'as chanté, t'as pas eu juste les sticks. I love this smile. C'est ça que la
Hey, j'arrête pas une goaler. Avec son bâton qui tombe. Aussi, belle sortie de zone, les boys. C'est vraiment pas beau. Good job, les boys. Good job, les boys. Donc, qui pensait que ça Je crois qu'on va quand c'est bon. Oui, il faut scorer. Il est bon aussi, dommage. Vite, tabarnak! Il faut une course ailleurs. Il va aller chacun de commentaire. J'ai envie comme ça, mais je me suis fait à faire. 2 minutes, les gars. Devant, il est petit, hein. 1 minute. Ouais, Laurent. Good job! Parce qu'il y a sacré le commentaire. Facile. Tout à l'heure, ils l'ont averti. S'il restait sur la glace, il aurait pu être loin des gars. Ça vient commencer avec les gars, c'est ça que Parce qu'il n'y avait pas le bon numéro sur le line-up. Ah. Vas-y, pousse à terre. Ouais, Artibé. Allez, boys. Mais vraiment, il t'arrête tout. Ouais, il t'arrête de s'ouvrir le talon, gros. Je pense que. Mets du tape là pour que ça pousse à l'entour. Ouais, on va faire ça. Ah, tabarnak. On va aller chercher. Regarde. Le bénéficiaire de Nouveau est marqué par le numéro 60, avec le numéro 40 le Nouveau. Oh, du pénis. Le plan de but première seconde. Ah, William! Si j'ai raté ma passe. Hey! Léa, dame! Ah, ben, je suis sûr que la POC n'allait pas sortir. Good job, les boys. Ben amené au net. Ouais, ça arrête plus la pause. Ouais, dis à toi, man. That's it. Hey, oui, Dylan, let's go! Hey! Hey! Non, ah, c'est bien tranquille. La punition provisoire de Nouveau. Passe de petit. C'est bon, ça! C'est bon, ça! Oui, encore! C'est bon! La vite! Bon! La détente! Oh! Eh oui, belle passe! Eh oui! Au bord! La vite! Troisième move. Au bord! Eh oui, rebound! C'est ça, Ali! Yeah! Ali! Let's go! Laissez-nous faire, les boys! On laisse les coachs faire les jeux. Ah non, c'est bon. T'aimes ça répéter, toi, là? Hein? T'aimes ça répéter, hein? On va gagner. C'est moi. Dirty, dirty! Go! Dom!
Oh, fuck. Tirer à droite. J'aurais pu y aller, il n'y avait personne devant nous. Ah, c'est ça. J'ai bien fait exprès de chef dans le Ah, ça aurait été drôle. Non, t'es Dans pas. le gorge, ça aurait été juste. Eh oui, là, let's go! Donc, tu dis, s'il aurait été blessé, vraiment blessé, ça aurait fait quoi? On aurait gagné par. Il aurait 15 minutes pour habiller un autre. Ils auraient 15 minutes, mais je sais pas c'est qui. Ils auraient habillé. Il aura habillé le gros, c'est ça. Il aura peut-être Ça aurait été relevé. encore plus facile parce qu'il tombe à 2 à 5 secondes. Place! Ça! Eh oui, let's go, boys! Come on, you! Good. Hey! Hey, Nolan! Nolan! Wow! Gros, Laurent est arrivé, il m'a dit « C'est ma vie! » Au bout, t'as déjà cette affaire? Ah ouais, ouais. Je vais t'arrêter là, le gars. Il est où le face-off, Chris? C'est? On recommence. Ouais, on leur fait tir. On leur fait tir. Ouais, vas-y. Vas-y. On les a demandés. On les a. Ouais, je te l'arrête toi. C'est bon ça? Ou pas? Mon Dieu, il est gardé. Hey! Hey! Liam! Non, si j'avais pas de BS. Ben oui! Il y a des face-off aussi, là. C'est une gars avec toi, gars. Oh non!
Ah, je suis pas bon. Reste en avant! Eh oui, Laurent! Oui, Laurent! Hey, les deux sur la glace! Attendez, Il l'a! parce que les draveurs, ça drave. Prends ton temps! Vas-y! Le tuto Est-ce que fait. t'avais zéro? J'ai oublié la poque. Dessus! C'est ça, il se débarrasse ton pas! Oui, une belle passe! On va aller à Nouveau! Eh oui! Let's go, Eh oui, Donald. elle tournait! Vas-y, Ali! Lâche pas. C'est bon! Oh, il est là! Non! Un autre bâton, mais un autre cherche sur le bâton! Dessus! Eh oui, Amy! Change up! Il sort à droite! Go, Liam! Chasseur! Eh oui! C'est bon, John! Attends! Hey! Vas-y! Power play. Hey, c'est de la crosse, man. Au moins, je vous fais scorer les deux. Hey, out. Mon troisième but de la ligue. Ouais! C'est pas On fait dans la les- célébration pour le fun. Hey, Laurent! Hey! Liam! Hey!
Il est jamais content. Non, mais c'est bon. C'est bon. Ça nous donne un petit time-out. Venez-vous-en. Hey, collez-vous. Collez-vous. Il a envie de masser comme un imbécile. Ça va super bien pour vrai, OK? On lâche pas la pression, check les écoutes. Ah là, j'ai de la répète. Les pénalités, ils font rien que dégager. Moi aussi, je fais un peu, mais... Non, mais c'est parce qu'on les presse, man. Lâchez pas ça, pour vrai. Il reste 2 minutes. Après ça, on s'en va manger au resto. Dis manger. Lâchez pas ça, lâchez pas le press, OK? Je me suis contre la gueule. Ah. Pourquoi j'ai score, c'est à cause du score. Je me suis couché à terre en même temps que je suis tombé. Peut-être qu'il fait pas tant que ça finalement. Je pense, il est vivant? Maxime. Max. Là, il m'en met dedans. La division compétence de Nouveau Jacopo Vega. 2 3 Michel Jacopo Vega. 2 3 Michel Allez, c'est fait. Attends, quand tu te fais faire là. Hey, mais t'as vu Marceli? C'était Michael Jackson. Michael Jackson. avec le numéro 41, Liam. Le but de l'avantage numérique à 6 secondes. Il a eu dans le front, Il va lui. Jamais content, c'est ça. Hey, Nolan! T'as calmé? T'as calmé? Ah, il y a Ben me frapper, là, hein? 6-7. Je penserais pas parce que... Les 3 étoiles de la partie sont choisies par un comité de sélection. Il reçoivent un cadeau soutenir du tournoi, ainsi que des prix venant de nos précieux commanditaires. Les cadeaux seront remis par Maxime et Sanaï. Genre des filles. Moi, je pense que c'est une bonne blague. J'espère, mais c'est ce que j'ai jamais été de ma vie. Hein. Ben oui, toi tu l'as fait l'année passée. Ben oui, l'année passée. J'ai pas été aucune année du tout. La 3e étoile des Draveurs de Montréal, le numéro 41, Liam. Toujours lui, toujours le même. Il y en a un étoile. Ouais. On va voir la... Il y en a un, deux parce qu'ils ont perdu, puis il y en a un autre, deux parce qu'ils ont La 2e étoile des Wizards de Beauharnois, le numéro 55, Benjamin Massica. Celui qui est dans la glace. Bon, ben allez donc chier. Mangez mon pénis. Ah, c'est des ranceurs. C'est à moi. Ouais, c'est pas mal. Et la 1e étoile des Draveurs de Montréal, le numéro 46, Nolan. Il m'aime pas, hein? Il m'aime pas.
Il n'y a même pas carré. Félicitations à vous trois et bonne continuité dans le tournoi. Bonne fin de soirée et bon retour à la maison. GG les gars.